Hola a todos, les quiero mostrar un video porque les voy a hacer un video muy bacán porque voy a seleccionar estas tres sirenas, tres sirenas que son extrañas. Vamos a empezar este video porque esta sirena son tres. Aquí hay un papel, solo una. ¿Lo ven o no? Ese papel, mira, esta es la que se me cayó. Este papel lo vamos a sonar. Y ahora voy a dejar el celular para que no pueden estar agarrando el teléfono. Si no, tus brazos van a estar cansaditos. Ya vamos a empezar con la primera ampolleta. La que vamos a hacer sonar está. Que la segunda tiene un scotch. Voy a hacer sonar la primera. Una vez es que vamos a sonar. Solo que se fue para allá. Ya se fue la primera. Vamos con esta segunda, que es un poquito muy feo el sonido. Solo como suena una sirena, pero parecido. Vamos a hacer otra vez. ¿Lo escuchan o no? Vamos a hacer otra vez. Vamos con esta tercera, que es el mejor. Porque esta tercera se demora en tenerse. Este video va a ser un short. Se va a convertir en un short porque es muy cortito. Que al anterior no quiero grabar un nuevo video. Yo no lo puedo subir. Vamos a ver la sirena. Aprovechemos que está se nos girando. Cuando se detenga, suscríbanse al canal. Ahora van a suscribirse al canal de estas tres sirenas. Ya están listos para descansar porque en esta noche, como ya es de noche, vamos a hacer estas sirenas porque yo necesito, mis ojitos están muy cansadas y yo estoy muy cansadito. Ahora voy a estar durmiendo, chiquillos, porque las sirenas son como extraño. Ahora suscríbanse al canal, vas a dar un like al video y suscríbete y por favor comparte el video y vas a dar un like al me gusta, apretan el botón de me gusta y suscríbanse al canal. Ahora, chao, suscríbanse. Ahora, cuídense, chiquillos, y buen saludos, abracitos. Chao. Chao al video. Chao. Suscríbanse. Chao y cuídense, ¿ya? Un besito, chao.